ko umuntu yateye imbere ni ibintu biteye igomwe nabo nyine bakajya gapande ntako bakagize ko commentaire nabo nyine nk'abo baharo n'imvye benshi bansanze na inbox banyandikira felicitation bro dupambane dukore tumenye igihugu tuko turakorera kandi igihugu kidukunda yego muga tunabwiga ko tunasaba guverinoma yuko nta tutako turakora biga dukore ibintu biteye igomwe mu makungu bishimwe yego mudufashe mudushigikire kuri bimwe tuzobasaba muturonse yaba ibintu bigiye bitandukanye anavuga yuko muri culture mwiteho ibintu vya ndabona yuko cyane guverinoma iri mu bintu vya sport cyane ego hari ukuboko cyane irabashigikiye abakinyi kuko natwe baririnzi batubona kuko turabantu dukoze neza tugatumirwa miteramo bigiye bitandukanye byanze y'igihugu amabanki zo hanze zirakorana zikadufata turonse uburyo kugira tuje hari amafaranga y'agaciro tuyaronse tuyavanye mu makungu tuyazana ngaha kuyarina ngaha azobwira ico afashije ngaha mu Burundi n'amahera gumaza mu gihugu arafite ibintu byinshi abayede bazoronka karasiyo nzubaka kazembure hajya umuntu atera imisumara aronka igihumbi aronka igitumbura cumwa numva n'amahera avuye hanze aje gusanzara ngaha mu gihugu mudufashe nta tutako turakora kandi iyo culture nico kama biteye imbere hanze barabona yuko igihugu naco giteye imbere foko n'umuziki kuko abarundi batwumva mu bihugu bitandukanye bakumva yuko uburundi barabona umenga ati aba bantu vraiment turifuza no kuja kuhatemberera harateye igomwe ni heza baririmba neza ugasanga abandi barinzi baraje ni no kuhatemberera mu party ugasanga hararyoshe vraiment ni fore ko mudushigikira ku bigiye bitandukanye twabasaba ni Olegue rero kumbure ni message kumbure hayi wewe wese yo bakurikirana muziki ndudi no kuvuga no kuntu hari kumbure bose yashite arasaba arateye akamati mudufashe mudushigikire cyane ego natwe ntaco tutazosiba gukora mubone ko turabahungu turi fort ego dufite umwete novuga je Olegue no mwita umwami wa RF kuri no mwanya umwami wa RF nari ndini be ya mbere kandi gamana n'abandi nibakore ni fresh nibakore nundi uko nyene nundi uko nogira bijya bihugu byose n'ivyabonye Burundi ugira urundi nawe ciye abuwa mbere uko nyene baravuga ati aba bajama ni nka kwa Liverpool yabigenze muri iyi minsi mitwara ama Champions League baravuga ati iyi equipe attention irakaze bakamenya amateka yayo bare yuko rero ibintu bigenda neza bakabona kujya bavuga ati muri Liverpool hari abajene bazi gukina bari fo bugaye nuko natwe dushaka bimera uko mudushigikire rero tabashakamo urabona hari abantu benshi twe turakora birashimwa ego bimeze neza cyane neza twe turakora n'ingufu n'abakuru bacu no kutabakuru naho batu bari mu muziki ko hari abakuru badusumba ibintu byinshi about mind y'ibintu bya music babiciyemo kuva kera cyane naho barakukurutse bavuga ati ego ni mukaze mushikaho tutashitse natwe ego umuntu agerageje kumviriza indirimbo ya Olegue turumva mumenga Olegue aramukara ko niko kwiyemera cyane niko Olegue ameze mu bisanzwe aha ku isi yose wishira hasi biragoye ndabigusigurira aho ukaja ngaho ukavuga ati jewe kweri yumvi uri ku media ukuravuga ati jewe kweri cendi itonda man urazi umufana ariko arakuraka abantu umeze uku mujendi itonda umufana wamwereka ukamubwira ati jewe ndakaze n'umufana akavuga ati je ndakwemera jewe ndakwemera uzuvuga ati ngo je nditonda je ndatekereje ibiki jewe mu muziki yana ngenda bukebuke wewe gusa wowe urabafo kuvyuri ukavuga ati jewe ndakaze yego vuga izina nkwiriye ndugwego nanatakatara akuna jewe umva maze kwishira ngaho nuko je niyizi je ndaza ahantu naciye kugira bigenda ahantu sivyo ndiyemera kugira n'umuntu avuga ati kuko wishira hasi biragoye ko umuntu agushira hejuru direct umufanzi wakavuga akaja kugupresenta mu bantu ngo je ndamwemera azi yuko wamuvuga ati ngo uritonda ifo kuvuga ati ko basukiyemera kuvyura none uca wishira hasi ati kubwanje je ndiyemera ava ko wemerwa n'abandi kwanza kwiyemera ukiyemera savite n'umufanzi nabonye ko wiyemera biroroshe gutera gufana kuko muba muri kuri level biroroshe ko muce mugira hamwe yego kuko wishira hasi umufana ntazogushira ngaha hejuru mewe uvuze ati ko wiyemera nawe azovuga ati nanje ndakwemera nuko rero utegerezwa basi kuba force kuvuga ati kwiyemera mu bintu byose ukavuga ati je kubwanje ndiyemera nimba amazina wiyita sasa yiwawe nimba wiyisende bisende nuko uri capable ukigita warajyamye majora ngaho kurarondeye zina savidire rero tuba foro yaje ukarijera ukavuga ati jewe ndakaze ego nkababwira ati vuga izina nkwiriye ugwego n'izindi dizego ego nivyo mbona kabisa twari ku ruhande rwa music twari ku ruhande rw'umuziki tuje rero mu buzima busanzwe bwa Olegue mbega Olegue mu buzima busanzwe umuntu ameze gute
mu buzima busanzwe umuntu akazi nawe sindi umunyeshure ndenda tonda nkataha fresh nkaryama ntihageze mu kangahe ndi umwaka wa nyuma urahetse finaliste mu biki Olegue oui mu biki conducteur de travaux je ndi umuengineer cyo ubwenge ibiharuro hajya n'ibyishima nicyo gituma ibintu byose birakundana n'umuziki bikajyana n'umuziki ndagerageza nkabironkera umwanya gusa mu mashuri umbanye ibintu byo gupambana none ko tuzi ko umuntu ari ku ishuri ari umustar nka Olegue urwego rusumba izindi nzego usanga ahuye n'utuntu twinshi usanga abakobwa bagakurundira sana bashaka kuvugisha amapoze je musanze suko je ndagenda ku ishuri abasinyira utuntu wano usinyira mu mwaka ugitangurana ama autographe ku makaye ahantu hagiye hatandukanye gusa mu ntango hama ama pose je musanze nsohoka muri pose mu ishuri warabasinyira ama autographe ni fresh bira ndumva nyene nta mpamvu yo kubabanira ni kuganya confiance mu bintu bisanzwe nyene uvyitwaramo gute rero uri ku ishuri abafana bawe ndi ku ishuri ndashika nkiga nabo twigana turavugana ni fresh bameze neza mwita canke wagumye uri Delegue Generale mu ishuri nyene mu ishuri Delegue Generale je arataye garanti naje nka doctor nawe mu ishuri umva deja umaze kuba doctor uzi Delegue byarahetse umaze kuba docteur mu mashuri kuba musanze ubuzima bw'ishuri ni ibintu nyene turatonda hama tugataha fresh tukindi tuko turakora igihugu nimba n'amatano dufise tuko turagerageza kuyagwanira ni ibibazo nuvuga byo mu buzima busanzwe gato budagacanga moto kidogo shaka tuganire na Olegue kumbere nawe nyene abidufashemo tubitorere inyishu zene ga Olegue ready ga bro ni ibintu jengize imisi ndondere inyishu yabyo mbo bisa no kubyangwa ariko nizere kuza kumfasha ko numva uri ikirundi ciza kandi turaza no gusigura uze kunsigurira nawe ndibaza sawa mbaza numva yaza ukunda mbaza numva ni Olegue wewe kuru umukobwa uramuzi umukobwa uvuze umukobwa desho cha wumva wariwe urashura kumwe uvuze ntabakobwa si benshi akobwa ni Olegue rero nshaka kumenya ayandi mazina wo kwita umukobwa turetse ry'umukobwa umukobwa ayandi mazina no umudemu umustomi hagakotora ubukotora zama numva utubebi amazina bene nayo nyene imwansi nimba ari manzi none muri yose Olegue ije kuze gukoresha n'ijya iro mwana zina nkunda kuvuga umudemu niyo mubonye gusuka mushimo wampamagara ati wowe wa mudemu wa mudemu gusa nkunda kuvuga umudemu nije kuze gukoresha biramaze gushika Olegue wewe bakamurondera bakakudraga ibyo ntabyo byarira sindabyimbira neza numve ko ari byo barabi noshobora kuba ndamaze kubyumva gusa sindabyicarira neza n'uwo barondera bo barakunda tugisimba icyo kibazo tubandanye naco kwishura kumbe rero byinshi Olegue tugekeje udashate kumenya tu ibyo bintu by'abademu niwe si by'iwawe Jenny music mbaza ibintu vya music mbaza nirondere amasponsor mbaza ibintu by'abakobwa ntabyijamo ivyo minjana mu muriro ndaye none ivyo urimo urisiri ko bitaza gushikana imana izodushimira ko tuko turakora igihugu yaduhaye yego ujomba abantu none kujomba ndi doctor ubugwa intandara kujomoka tavuga ati nawe na muganga nane nkacamuga ati urwego rwa mbere ni imana tumaze gushika ngaha urwego kabigenda neza cyane mbega kuri uno mwanya novuga Olegue ku muri industry ya Buja Flavor ibayihe ikibanza kingana gute novuga yuko novuga muri no game ya industry novuga muri runo rukino turimwo rwa music muri munamwebwe mbega nuruhe kibanza ushobora kuyiha Olegue ikibanza no kwiha nyene n'ikibanza cibanje kiri hejuru nushaka ni ikibanza ca mbere kiri hejuru cyari ca gatatu canke ca nyuma cyari cyo hagati urakunda abaririmbyi bagenza musangenge ikibanza cibanje kiri hejuru y'abandi bose mvuze ko kiri hejuru abandi sinzi nabo ko ari hejuru yanje je gusa kiri hejuru Olegue urakunda abaririmbyi bagenza musange umuziki wo kuririmba yego ndabakunda cyane ko dufise
dufise ikintu two turakorera yego ndazi bose two dukorera igihugu tugishikane ahantu ndakeneye ndaguhe abaririmbyi bashika kuri babiri ubahe message ubu nyene sivyo turagiye kuri Alvin Smith ushaka kumbaza ibintu je nkeneye umbaza ibintu vy'umuziki nose umuziki none Olegue ivyo vya message navyo bigiye nakubwiye ati urakurikirana umuziki w'abarundi je ndawukurikirana nzi cyane urakunda abaririmbyi bagenzanye muri cyane gose ndakubwiye ati rero hereza message ya Alvin Smith none kubera iki uvuze uwo muntu uwo muntu ndagize nabi Olegue oya we mbwira en general oya ndakubwiye ati ushaka kubwira message nuko ushaka kwaza ati Alvin urabona Olegue abimeze gute ndaze kubimubaza ndamaze kubimubaza uwo muntu uvuze uzomubaze ivyo ndabise igituma mbajije Olegue kora Olegue interview ziwe zose rambajije kuvuga amazina y'abandi baririmba muri kutabikuza Olegue ntabyo nkeneye wowe mumamaganga muje kumbaza about umuziki wanjye nimba mukeneye uwo muntu nimba ari umukini uvuze ndebe Alvin Smith nimba uzomuzana uwo muntu mbe mu DJ Hoje niba tuvuga ikibazo c'aba DJ c'aba DJ no muziki ndakuzanye mu bandi baririmbyi we ntibakubaza jewe mbaza about music abandi baririmbyi sidakubaza ariko batwara umise warabaririmbyi nta kibambaze muga uvuga en general simvuga isindo dure ku muntu nk'uwo muntu ntuzi n'uwari we we mbaza ibindi tu ariko natwara umuririmbyi bazi ngo uzi ko ari umu DJ ko ndakogora Olegue rero kuko ubwawe urabona ko abaririmbyi ko bitwara neza muri game abaririmbyi twe turakora cyane hariho bamwe numva kweri barakora neza ko turakora yego mbaze ibintu about music wumvise indirimbo yitwa Muhama wewe ku bwawe yumva gute cyangwa wumvise indirimbo yitwa umviriza ndakubwira ikintu kimwe abantu bakora kurikirana ikiganiro bako bashaka kumva ivyo mvuga ni kubera bumva imigambi yanje mfise baramfate mu mugongo kuko kumbaza ivyo brother genzo abansora yibibazo muzona murambaza yego ati ivyo by'abakoza abandi baririmbyi ntibakubaza nimbara abaririmbyi nimbara aba DJ nimbara tenagira uvuze wa mujama SS entreprise no numva yitwa SS entreprise ujya mujama yazanye Harmonize nuzenya baza abantu nk'abajya bafamba bajya bazana abaririmbyi no mu Burundi ba DJ Pole bajya DJ Pole ni fresh bajya bafite ikintu bako barafasha mu muziki w'igihugu yego sinda kubaza abaririmbyi nje mbaza abantu nyene je mbona ati bafite ikintu bako baradufasha abaririmbyi me abo bose je ndi toto moye aho sinda mbona nta numwe kubona je nzokore none ugira je naho nosigara ndumu mfise ibihumbi 200 by'amarundi ndazi hari umuntu afise kamera ntonye iyo impakwa gusa ndafise impuzu ndafise umujama afise akabari ndazi nokora video atamu DJ ata radio ataki ata abantu baje kuvuga ngo baki ataco je ndabona none babona ko turakora kuko bashobora kuvuga ati hewe turafise none bakeneye iki gihugu gitera imbere ko numva bategura ibintu bikomakomeye fare yuko natwe babaca ko akavuga ati mzee unaweza kutupa au mzee u petit akavuga ati je ndamufise ati mushiremwo ibintu gasanga bimeze fresh tukanakorana neza ni nk'imigambi ya novuga ya Olegue ndakeneye kwimenya bisanzwe two turakora ameye tuguma dukora ibintu biri ngaha nyene urumva bikaguma nga mu Burundi twese ico kibazo musanzwe Burundi dufise turakubita ama hit song mu Burundi zigasara nimbobe na nyina wiwe afisa akavyonzi ugasanga arayizi ku mutwe yose twere ico dushaka resico twe dufise vision zo mu bihugu biri ailleurs urumva twene dukora imiziki ivuzwe hanze niba ama hit song hanze baduhamagara bavuga ati twifunga mu Burundi bavuga ati hari abasarati turamukeneye naka turasaze mu muzane uko natwe ari jewe bikaba no kuwundi bakavuga ati yakoze amateka hanze barasaze Delegue Generale kugira bizokunde rero nibaze ko shasi nibaza kuzokora ibintu ngaha mu Burundi ifare yuko rero ucurondera utuntu ukorera hari je nico mbona ibintu ukorera muri ivyo bihugu wifuza nimba ushaka Nigeria rondera umuntu wa Niger ufise vision uramurondera mutama yego ni Olegue ndazi hariya uwo muntu azoba akunzwe ukoranye n'umuririmbyi yo ngaha mu Burundi urabona yuko udashobora kuba international mu Burundi
je navyifuza ne gusa mu bisanzwe ntabyo mbona hafi Navyo ubona hafi. ndavyifuza me gusa ariko ukoranye n'umuririmbyi wo hanze urabona ko ushobora kuba international ntumva ico kintu umva ikubiti uwo muntu ndazi arafise abantu bamushigikiye sivyo tuje dukorana ingoma urumva aba ari ibintu bimeze neza aha ndabizi mu Burundi ni iwacu tegerezwa kugenda neza hariya naho hari ikintu ko kirongerekana cyane gose hariya abantu baba baravuga ati uzogira rimwe ukubite hariya bavuga ati umujama riseri n'ugwego umujama banyoteze kweri bavuga ati naka mu boss wa hariya avuga ati umuntu nane umuzana mu giteramo performance yo ngaha evenema ni bemeze gute ngiye yaranze zamana agaciro ndayatenga bavuga ati mujama ikarakora uwo ni umuziki twe dushaka ni drapo y'u Burundi zo bikaboneka neza babone professionalisme yacu ko twe turakora neza ikintu rero ubona ko hatabamo professionalisme mu baririmbyi bo batwara igikiga Olegue ya twe turakora neza twe turakora sana n'amarevo professionalisme mu baririmbyi rimwe twe turerekana ubuhinga bwacu abantu benshi bagira turakora twe turabishoboye yego badufate gusa mu mugongo ni giki rero Olegue kumbure asaba wa wundi bafise bwa buryo shaka investisa mu muri twebwe turacakora abashaka kudushigikira badushigikira amabadukeneye ndi bazo baraturonka babishatse ama nimero zacu canke ibiki tuyigurira ngaha wowe urabona ati umuntu natwe turafisana biga dufata mu mugongo ku bintu bigiye bitandukanye natwe ari mu muziki mu bindi kavuga ati bro je ndacapa yego sinarinze no kugucapa gusa ndashaka mushigikire ibintu bigiye bitandukanye ni nkuko natwe harantu twiyaga nidushikire twasaba ababishoboye bakaza duterera naho ababishaka canke batabidukoreye naho bavuga tuzovyikorera kuko twese turi ngaha kwisi kandi tugifise impemu twihumeka twese tubatungana imbere y'Imana n'ubundi twararyamye kw'isima turagira iki turava mu bisanga ari twe twenyene ibindi byose turabikora atana kimwe Olegue bijya bisanga urakunze kubivuga cyane bijya byarankomerekeje mutama urazisima mutama ibintu bigiye bigize ni ikibazo nakubajije ariko ku bantu bivanye n'inyishu wampaye ariko bo abantu ntibanyutswe ko munzanira iby'abandi ngaho abandi muzobabazi myapana mu interview wanje urazi ngene niruka ujyana nk'amaravi aranisabisha uja bakwaza ariko mbuje uriko nafika amaze kunterera amahera mubwi ate no jama no ngaje nkava ngamo nta orije nga yes ni nk'amakuru maze kuronka ni nkuko wewe kuvaho uronkeye nuvuga ibiraka byinshi byo korera ruguru byo korera ama concert atandukanye agashara muri banki nuvuga amafaranga yaragwiriye kuko revini sawa sio kama zamani tuko turakora umva nkuko twize dufise ibintu twiyumvira nkabize nyene yego uravyumva turakalkira ibintu biri imbere yacu tukabona yuko hari ibindi bikorwa tuzokora mu gihe tudakora mu gihe tukira abanyeshure cyusimbira ko kaja muki kaja mu bintu vyiwawe bidasobanutse gusa mu bisanzwe ni ratete gusa kumenya ati ejo nzokora akantu ejo abantu bazonyoterwa none kugira dufate bavuga ko kubavuna inyota kubavuna inyota nzikore kuri kajya kayeri nzoba mfise ahantu ndakabaye savedire mu kubaha kayeri nzogagira ukuntu ashika kayeri keza binwere savedire mumva ata cyo bisaba ube ufise ahantu nyene ukora nyene hahandi terecho gihumbi cya 500 urabika Olegue urafise konti ndibaza ni bomba amafaranga yose waronkese mu maya concert yose yarabitse fresh mu bisanzwe ni nk'ivyo gusa mu bisanzwe nyene ni giki twitege ku migambi ya Olegue kumbura agiye gukora tuvuga ati Olegue yaraguze imene akuye mu muziki canke yaraguze inkoko akuye mu muziki mu bisanzwe imigambi y'umuntu si vyiza ko umuntu amavuga imigambi yiwe mu bisanzwe twe turakora niko ndakora bazi gituma niko ndakubaza imigambi niko nakubajije abaririmbyi wambwiye ntavyo ushaka nakubajije ivy'urukundo wambwiye ko atavyishaka tuvugana n'imigambi yawe rero imigambi wari kumbaza imigambi about music ni about music nyene Olegue imigambi je mfise nuko ugura gahene ugura inka bimeze gute none iyo mpene ndayibagira muri video nagiroza cyitunga sarabonye wanyu mutunze inkoko muhira je ndafise inkoko pe nizibo bizigira cyangwa nzamutaha mutama bana yatunga inkoko nizibo rero oya je ndi doctor ndazikurikirana ni uzivura zijya musanze mfite nyene ni utuntu nyene umuntu none Olegue wowe uri doctor w'abantu ukaba na doctor w'ibitungo
Dusa n'abasuzira ikiganiro cyacu kumbure n'ibibazo ni kimwe hama Olegue acha tugira acapella ni nk'abantu babiri batatu canke woshimira Olegue bagufashije mu vyerekeye biki muziki canke ibindi buzima busanzwe jewe ndashimira the Super Mario Baroteri Didier Kiss abajama n'abandi gusa badashima ko ndabavuga ego bari nakaba ari n'abandi bagomba kugufasha bahari canke nabahari nabo nyine ego bazobandanya babanyere ku mutima w'urukundo ko nanje ndakunda kora kugenda bereke ko ndamundi profia tugira ko ni Olegue atugirira acapella ya Dr. Utaweza bwego ngasinda no je nka Dr. nararonse diri nkajeje ku Bosa Yesu jamaye tula ngena batumisha ndabana bamunyemberiza muga ndabana benshi batugumira bakabaza bigira babona badata bagenda bavuga ati biga wesha ibintu urabizi urabishubizi hehe kumbesha ubikoze mbona bakupeta dowe shake bamba we shake saki na waka panda washa wenenda kogo itatu kolosika wengine ni kopi wapi waona kipaji mini Dr. wengine ni kopi wapi waona kipaji jewe ndakaze ego vuga izina nkwiriye urwego jewe ndakaze vuga izina nkwiriye urwego bonisha kusigurira habona Puerto Rico papela fane gringo yublo dolose mukunyo mukule msirike miribifanya pasikose mutasirike gira ibintu biteza haburere ginoti ndasesa Desire Berenice Karum ndazuru mushape he edite Desire Berenice Karume ndazuru mushape he edite bisigura ikigama rego bamwe kambarije narusha Olegue warampaye inyishu ariko cyari umuntu yambwiye ati Olegue yagera kubesha okay ushaka kunyemeze ikire vuga basi wowe ushaka iki usigurira abo bantu wavuze mu Olegue dusubiramo Desire wavuzemo Desire ninde ne Desire jewe kubana kabivugiye none mwe basi wowe yumvira karinde wowe mbwira basi numve yuko wayonze kugira muri ayo mazina turazi muri entertainment nta muntu jenze nta muntu uzi itwa muri entertainment itwa gutyo itwa gutyo Desire Wahab na uhari ntawe nzi pe Berenice n'umukozi w'Imana umukozi nawe uzi muri entertainment itwa gutyo Karume nunda kweka message yiwe karanchoresha ndake gatumba bya hababye yari umukozi wacu yaraduze hanyuma Edite nawe Edite yari umwigisha wacu muri primaire abantu ubu saravyivuze hari kwiye byari twarahuye ndavuga ati mama warakoze kumpa ubumenyi mu ishuri urakoze cyane Olegue yego kumbure umunsi twagutumira ubundi kumbure yego nzobanguka nkuko nanje nagejeje kwibereka nanje nibaze yuko umunsi nabakeneye muzogerageza kubanguka nkuko nanje wabangutse mbwa warazi ko yidukeneye turabanguka Olegue yego ndabizi fuko dukorana inguvu nk'igikorwa canyu mukora cyo kudugira ama studio meza ari professionnel igikorwa gituma tuboneka ku ma media neza yego tukaboneka yuko turakora n'ama media yacu akabona yuko hari n'ama media ari VIP yego nigico bwira umufana wiwawe Olegue nibandanye bashikira mu bikorwa byanje ko nanje naco nakunda gukora kugira ndabereke ko ndumungari fo yego babana bashikira ibikorwa byanje ndanababwira yuko bogira subscribe kuri channel yanje bahejeje kuraba Dr. magene kuri Instagram kugira Instagram ni Olegue yabana Facebook batibagiye no kugira subscribe ngaha Bujahit TV TV yacu y'amateka kabisa siba gukora kugira abaririmbyi batera imbere tuzosubira rero inshallah imari kunze turakumwe na Dr. Olegue kumbura ushaka kumwita urwego rusumba izindi zego on the mic ya Benny Behind camera Juma Jux Professional ntibagire kugira subscribe bye